Tu ne sais plus qui tu es, qui tu as été. Tu sais que tu as joué. Tu ne sais plus ce que tu as joué, ce que tu joues. Tu joues. Tu sais que tu dois jouer, tu ne sais plus quoi, tu joues. Dis quels sont tes rôles, dis quels sont tes enfants vivants ou morts. Dis quels sont les lieux, les scènes, les capitales, les continents où tu as crié la passion des amants. Tu es la comédienne de théâtre, la splendeur de l'âge du monde, son accomplissement, l'immensité de sa dernière délivrance. Tu as tout oublié, sauf Savannah, Savannah Bay. Savannah Bay, c'est toi. C'est fou ce que je peux t'aimer, ce que je peux t'aimer des fois je voudrais crier. Car je n'ai jamais aimé comme ça je peux te le jurer. Si jamais tu partais, me quittais pour toujours, c'est sûr que j'en mourrais d'amour, mon amour. C'est fou ce qu'il me disait comme joli mot d'amour, et comme il le disait, mais il ne s'est pas tué, car malgré son amour, c'est lui qui m'a quitté, sans dire un mot. Pourtant des mots, il y en avait tant, il y en avait trop. Qu'est-ce que c'est? Un disque pour vous. T'aimer, ce que je peux t'aimer des fois je voudrais crier. Vous reconnaissez cette chanson? Car je n'ai jamais aimé comme ça je peux te le jurer. Si jamais tu partais, me quittais pour toujours, Qui chante? c'est sûr que j'en mourrais. Une chanteuse qui est morte il y a une quinzaine d'années. On dirait qu'elle est là. Elle est là. Voilà qu'aujourd'hui c'est même mot d'amour, c'est moi qui l'ai redit. À la Magra, vous avez dû chanter ça pendant plusieurs étés. Peut-être. Oui. Elle a beaucoup de talent. Oui. Le disque était dans la maison depuis toujours. Et puis il a été cassé. Oui. Comme ça je peux te le jurer. Si jamais Celle-là qui chante, je l'ai connue. Le nom ne vous dirait rien? Non. Vous reconnaissez la voix? Ah, la voix. Quelque chose dans la voix. La force, peut-être. C'est une voix qui a beaucoup de force. C'est votre force? C'est votre voix? Elle s'est tuée, cette femme-là. Vous le saviez? Non. Je l'ai dit au hasard. C'est peut-être ce qu'elle chante qui porte à le croire. Pendant des mois, il m'est arrivé à moi aussi de mourir chaque soir au théâtre. Des mois durant, chaque soir. C'était à l'époque d'une très grande douleur. Je vais chanter cette chanson et vous répéterez les paroles. Vous ne voulez pas? Si, je veux bien.
Vous êtes une petite fille? Je ne me souviens jamais exactement. Regardez-moi. Je viens tous les jours vous voir. Ah, oui, oui. On joue aux cartes. On raconte des histoires. C'est ça. On prend le thé, des tas de choses. Oui, une fois, c'est vous qui me faites compter. C'est ça, des chiffres. Oui, Des chiffres considérables, énormes. c'est ça. Je vous reconnais. Vous êtes la fille de cette enfant morte, de ma fille morte. Vous êtes la fille de Savannah. Oui, c'est ça. Je voudrais qu'on me laisse. Regardez-moi. C'est fou ce que je peux t'aimer, ce que je peux t'aimer des fois je voudrais crier. C'est fou ce que je peux t'aimer, ce que je peux t'aimer des fois je voudrais crier. Oui. Car je n'ai jamais aimé comme ça je peux te le jurer. Car je n'ai jamais aimé comme ça je peux le jurer. C'est ça. Si jamais tu partais et me quittais, je crois que j'en mourrais d'amour, mon amour, mon amour. Non, Si jamais tu partais et me quittais, si jamais tu partais et me quittais, oui. Je crois que j'en mourrais d'amour, mon amour, mon amour. non! Je crois que j'en mourrais. Je crois que j'en mourrai. Que j'en mourrais d'amour, mon amour, mon amour. Que j'en mourrai d'amour, mon amour, mon amour. Oui. C'est fou ce que je peux t'aimer. La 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 la, mon amour, mon amour. C'est vous que j'aime le plus au monde. Plus que tout. Plus que tout ce que j'ai vu. Plus que tout ce que j'ai lu. Plus que tout ce que j'ai. Plus que tout. Moi? Oui. Pourquoi me dire ça aujourd'hui? Qu'est-ce qu'il y a aujourd'hui? J'avais décidé de demander qu'on ne vienne plus me voir aussi souvent. Enfin, un peu moins. Je voudrais être seule ici. Seule. Que personne ne vienne plus. Oui. Mais toi, qu'est-ce que tu deviendras sans moi? Mon enfant, ma beauté. Ça ne voulait pas vivre, ça ne voulait pas. Non, ça ne voulait rien, rien. C'est fou ce que je peux t'aimer,
Est-ce que je peux t'aimer des fois je voudrais crier. Oui. Je voulais vous dire, j'ai vu une photographie de ces années-là de la chanson. Ils sont tous devant la porte des bateaux. Il y a une très jeune fille. Il y a toujours des jeunes filles sur les photographies des vacances. À sa droite, il y a un homme. Il est grand, très jeune aussi. Il lui tient la main. Et puis plus tard, il y a la photographie d'une femme. Elle a les mains sur le visage. Elle pleure. C'est une scène de théâtre. C'est moi! Au théâtre, c'est moi! Quelquefois, je ne reconnais plus votre voix. Ça arrive. Ça arrive, je l'entends. Vous ne comprenez plus que très peu de ce qu'on vous dit. Très peu de ce qu'on me dit. Quelquefois rien. Quelquefois tout. Quelquefois tout. Un certain jour, un certain soir, je vous laisserai pour toujours. Je fermerai la porte et ce sera fini. Je vous embrasserai les mains, je fermerai la porte, ce sera fini. Quelqu'un viendra chaque soir pour voir et pour allumer les lampes. Oui. Et un jour, il n'y aura plus de lumière. Un jour, ce ne sera plus la peine qu'il y ait de la lumière. C'est ça. On écoutera, la respiration aura cessé. Oui. Et toi, où seras-tu? Partie. Différente. Pour toujours différente. Pour toujours sans vous. Sans moi. Sans qui? Vous. Sans vous. La mort arrivera du dehors de moi. De très loin. Vous ne saurez pas quand. Non, je ne saurais pas. Elle est partie depuis le commencement du monde en prévision de vous seul. Oui, inscrite dès la naissance. Quel honneur! Dès avant la naissance. Oui. Pour arriver là. Comment sais-tu ces choses-là? Je vous vois. Vous pensez tout le temps. Tout le temps à une seule chose. Oui. À quoi? Vous pouvez le dire une fois? Eh bien, vas-y voir toi-même pour savoir ce à quoi on pense. Vous pensez à Savannah? Oui, je crois que c'est ça. Savannah arrive à la vitesse de la lumière. Elle disparaît à la vitesse de la lumière. Les mots n'ont plus le temps. Non, plus le temps. Et à n'importe quel moment, impossible de le prévoir. Impossible, autant prévoir le bonheur. Regardez, c'est le costume que vous portiez. Vous savez, dans ce film, le voyage au Siam. Oui, oui, oh, ça vous va très bien, très bien. Regardez-vous. Je trouve que je suis belle. Je trouve aussi que vous êtes belle. Le rouge me va très bien, toujours. Et puis, c'est cette robe aussi. D'où elle vient? Des armoires là-bas, je l'ai sortie ce matin.
Vous avez joué beaucoup de pièces avec ça. Oh oui, de très belles pièces, des tragédies, des comédies, tout. Ah oui, c'est vrai. Dites-moi, vous étiez comédienne? Oui. Oui, et j'étais une comédienne, c'était ce que je faisais, comédienne. Comédienne. Comédienne pour le théâtre. J'étais. Autrement, rien? Rien. Dites-moi encore cette histoire. Tous les jours tu veux cette histoire. Oui. À force, tous les jours, moi je me trompe dans les dates, les gens, les endroits. Oui. C'est ce que tu veux. Oui. C'est une grande pierre blanche au milieu de la mer. Plate, grande comme une salle, Belle, comme un palais. comme la mer, de la même façon. Elle s'est détachée de la montagne quand la mer s'est engouffrée. Elle est restée là, trop lourde pour être emportée par les eaux. De la mer, elle a le grain de l'eau. Du vent, elle a la forme brutale. On ne peut pas en parler. On en parle. C'était l'été. C'était l'été, au bord de la mer. Vous n'êtes plus sûre de rien? Je ne suis sûre que de presque rien. La pierre blanche, je suis sûre. Il fallait nager pour l'atteindre. Elle était tombée dans la mer. Il s'était connu là, à cet endroit-là de la grande forme plate au milieu de la mer. Presque à fleur d'eau, la pierre. Quand les bateaux passaient, la houle la recouvrait d'eau fraîche. Puis le soleil revenait et en quelques secondes la rendait infernale, de nouveau brûlante. C'était l'été. C'était les vacances scolaires. Elle était très jeune, à peine sortie du collège. Elle nageait loin. Il y avait des moments, on aurait pu croire pendant quelques minutes qu'elle ne reviendrait plus. Elle revenait. Pendant longtemps, elle était revenue. Il s'était connu là. C'était là qu'il l'avait vue, allongée sur la pierre, souriante, régulièrement recouverte par les eaux de la houle. Elle avait pris le raccourci le long des étangs. Lui, il était venu par le chemin, le long du fleuve. C'était vers midi. C'était des jours très chauds. Vous avez oublié? Non, je me souviens. C'était des jours très chauds, les plus chauds de l'été. Dès l'embouchure du fleuve, en découvrant la mer à l'endroit de la pierre, il l'avait vue. Il avait vu sur le blanc de la pierre la petite forme, cernée de noir. Et puis là, il l'avait vue se jeter dans la mer, s'éloigner. Elle a troué la mer avec son corps et elle a disparu dans le trou d'eau. L'eau s'est refermée. On ne voit plus rien à la surface de la mer. Alors il crie. Tout à coup, il se dresse sur la pierre blanche et il crie. Il crie qu'il veut revoir cette jeune fille en maillot noir. Elle ce cri, elle revient. Elle revient avec une certaine peine, trop légère qu'elle est pour l'eau épaisse et lourde. Mon enfant. C'est quand il l'a vu revenir. Il a souri. Et ce sourire... Ce sourire est terrible. À ne pas regarder. Il fait croire que, une fois, pendant un moment même très court, comme si c'était possible, on
d'aimer. Je crois que c'était à Montpellier, en 1930-1935, au théâtre de la ville. L'auteur était inconnu, français, je crois. Pendant ces années-là, et les années qui ont suivi, j'étais tous les soirs sur les scènes du théâtre, partout, dans le monde entier. On aurait pu croire que je jouais différentes choses, mais en fait, je ne jouais que ça. À travers tout ce qu'on croyait que je jouais l'histoire de la pierre blanche. Tu comprends un peu? Oui. Vous faites exprès cette comédie? Oui. Vous mentez? Non. Vous ne mentez pas. Non. Elle était là où vous étiez. Elle était là où j'étais. Elle était là aussi avant de naître. Avant de naître, elle était là aussi, oui. Oui. Dans les théâtres, aussi enfermée avec vous. Partout dans le monde. Partout. Et puis il y a eu ce jour d'été. Mon amour, mon amour. Oui. Mon amour, mon trésor, mon adoré. Adoré. Je me souviens, mais ça n'a plus de forme. C'est caché. Je ne sais pas de quoi je me souviens quand je me souviens d'elle, mais c'est là. Je ne vous laisserai jamais. Mon amour, mon petit enfant. Oui. Que dit l'histoire? Que c'était lorsqu'elle riait qu'on aurait pu croire qu'elle était là, qu'elle resterait là encore. Tout le monde n'est pas d'accord. Certains disent au contraire que la mort se pressentait déjà dans son rire trop léger. Facile, ils disent. Un rire comme l'air. Ils disent ça, les gens? Oui. Qu'est-ce que vous dites, vous? Moi, je dis que lorsqu'elle riait, elle était en maillot noir. Elle était en maillot noir. Très mince. Très mince. Très blonde. Je ne sais plus. Les yeux, je sais, ils étaient bleus ou gris selon la lumière. À la mer, ils étaient bleus. Entre elle et lui, il y a cette couleur bleue, cet espace de la mer lourde, très profonde et très bleue. Il s'avance jusqu'au bord de l'eau et il lui tire les bras. Il la retire, il la sort de la mer. Il prend ses mains et il tire vers lui. La peau lui brûle, lui craque quand il tire les mains, quand il la sort de la mer. Il l'a sortie de la mer. Il l'a posée sur la pierre et il l'a regardée. Il la regarde.
On dirait qu'il en est étonné. Elle se repose de la nage. Elle se laisse recouvrir par le mouvement de la houle. Elle respire entre les mouvements de cette houle. Elle ferme les yeux. Il la prend par les épaules, il la soulève, il la sort de la houle. Tout à coup, il embrasse les yeux fermés et il l'appelle. Ces baisers, ces baisers. Dieu. Il ne la connaissait pas, il ignorait son nom. Il l'appelle avec d'autres noms. Et aussi avec celui de Savannah. Elle ouvre les yeux, elle le voit. Il reste un long moment à se voir. Pour la première fois, il se voit. Il voit. Sous le regard à perte de vue, il voit. Et puis il lui parle. Il lui parle là, au visage. Il parle comme il regarde. Il ne pense pas à elle quand il lui parle. Ce qu'il dit, c'est ce qu'on dit. Ce sont ces choses que l'on dit toujours avant de connaître, avant de toucher, de prendre. Il lui aurait dit qu'il était étonné de la voir là, à cet endroit-là du monde, si loin de tout ce qu'il avait vu jusqu'ici, si différente. Vous, où êtes-vous? Je suis restée dans la maison, dans le noir des volets fermés à cause de la chaleur. La maison est sombre, étouffante. Je sais qu'elle est allée à la pierre blanche. Vous entendez ce qu'ils disent? Oui, le vent. Le vent porte les voix. Le vent du fleuve porte les voix. Il prend sa tête dans ses mains, la pose dans ses bras à l'envers du soleil. Il lui parle. Il dit: vous n'êtes pas trop fatigué? Vous nagez si loin, comment avez-vous la force? Faites attention au soleil. Ici, il est terrible, vous n'avez pas l'air de le savoir. Elle dit: j'ai l'habitude de la mer. Il dit que non, que ce n'est jamais possible. Jamais. Elle dit que c'est vrai. Jamais. Il dit: je ne sais pas vous regarder. Ce n'est pas que vous soyez belle, c'est autre chose, de plus mystérieux, de plus terrible. Je ne sais pas ce que c'est. Elle dit: moi non plus, je ne sais pas de quoi vous parlez, de quoi il s'agit. Je n'ai jamais été aussi près d'un homme. J'ai 16 ans. Il quitte la pierre blanche. Très lentement, il nage le long du sable. Et tout à coup, il ferme les yeux pour ne plus la voir. Il nage vite pour la perdre. Et puis il revient. Il dit: je suis revenu. C'est alors qu'elle lui dit: si vous voulez, je peux me prêter à vous. Si cela vous plaît, je le ferai. Je suis en âge de le faire et ici, regardez, il n'y a personne pour voir. Nous sommes arrivés à l'embouchure de la Magra. Il lui demande: pourquoi désirez-vous me plaire? Elle dit que c'est une façon de parler, qu'elle ne sait rien encore de ce qu'elle lui a proposé, qu'elle a donc parlé au hasard. Il dit: j'accepte que vous vous prêtiez à moi. Cependant, je suis dans la peur. Je voudrais bien que vous me disiez, vous, pourquoi moi j'ai peur. Elle sourit. Elle dit: depuis toujours, je retiens en moi comme un drôle de désir, celui de mourir. Je dis ce mot faute d'un autre mot, mais vous, peut-être aurez-vous deviné ce désir-là à travers la maladresse de ma demande. Et c'est peut-être pourquoi vous avez peur. Il demande: est-ce que vous m'avez choisi parce que j'ai peur? Elle dit: sans doute oui, à cause de ça. Mais je ne suis pas sûre. Je ne connais pas ce dont je parle. Je ne connais pas la nature de la peur que cela fait. Mais vous parlez cependant de la mort. Oui.
Je parle de la peur que fait ce mot. Mais ce n'est pas pour autant que je le connaisse, que je puisse dire l'inconnu qu'il contient. Cet attrait si fort et cette peur à la fois. Cette difficulté fait partie de cette drôle de raison que je vous ai dite. Cette envie de mourir. Est-ce que vous connaissez quelque chose de la mort? Elle sourit. Elle dit, rien encore, rien. Que la vie de quoi elle vient. Ils sont arrivés vers les grands marécages de la Magra. Ici, le vent de la mer tombe. Ici s'éteignent les bruits de l'été, tout mouvement. Il y a des joncs, des nids d'oiseaux de mer. Elle dit, c'est ici que j'ai toujours voulu venir. Elle dit, si vous voulez, nous pouvons nous aimer. C'est ici que je n'ai plus peur de mourir. Le ciel de la chambre est devenu noir. Leurs ombres ont disparu des murs. Je perds la mémoire. Je fais ouvrir toutes les portes de la maison. La porte de la Magra, la porte des bateaux, la porte des chambres. Que tout rentre et tue. Les marécages, la boue, le fleuve. C'était un amour si fort. Ma petite fille, ma petite poupée, mon trésor, mon amour, ma petite. Ma petite, ma petite, adorée, adorée. C'était des jours chauds, très clairs, très très clairs. C'est plein d'estivants, plein de bateaux, plein de lumière, plein de barques, de joie. C'était plein de cris, de rires, de chants et de la mer, du bleu. Du bleu de la mer, du soleil, du blanc de la pierre. D'elle, du blanc de la pierre et d'elle sur ce blanc. Elle rit que sa peau brûle, qu'elle se brûle à sa peau à lui. Et lui qui la tire par les bras une anguille. Et elle qui cède et qui pose son corps sur la pierre. Qui pose son corps, son cœur et toute sa peau sur la pierre chaude. Et lui qui lui enlève son maillot noir. Et elle qui est nue, nue. Et lui qui la couvre de baisers partout sur le corps, sur le ventre, sur le cœur, sur les yeux. Quelqu'un pleure de bonheur à les voir. Quelqu'un pleure de bonheur parce qu'ils vont mourir d'aimer.
L'enfant a commencé à hurler avec le soir. Tout entier qu'on était distrait vers la souffrance, on l'avait oublié. Une petite fille. Elle avait faim. Oui. Oui. Une petite fille. Elle avait faim. Et puis un jour, il ne s'est rien passé. Un jour, il a plu et il a fait gris. Tout le jour. Le ciel a disparu. La lumière, l'air, les arbres. La nuit est venue très vite. On a allumé les lampes. Personne ne parlait. Qui était mort ce jour gris ? Qui était mort ce jour gris ? Vous ne l'avez jamais dit. Vous n'avez jamais dit que quelqu'un était mort. Pourquoi pas elle ? Elle, irremplaçable. Elle, dans la mort parmi les autres, pourquoi pas ? Vous avez toujours parlé d'un jour interminable. Vous disiez qu'il avait duré 100 ans, qu'on avait fait la nuit dans la maison, que tout était silencieux, sauf ces cris de l'homme qui appelait. Vous ne vous souvenez pas ? Non. Vous avez toujours parlé d'un jour sans soleil, très long. Des gens qui avaient appris la nouvelle, qui étaient venus, qui entouraient la maison. Vous avez toujours parlé de cet homme qui ne comprenait pas la mort, qui appelait une morte vers la Magra. Vous ne vous souvenez pas ? Non. Vous vous souvenez de quoi ? Des grands marécages à l'embouchure de la Magra, des bois. Ils sont encore là. La mer, la pierre. Le temps. Les cris ? Non, l'histoire. On n'avait jamais vu un amour pareil. Non, Un amour comment ? un amour de tous les instants, sans le passé, sans avenir, fixe. Un crime. Le soleil chaque matin au sortir du noir, et eux ils s'aiment d'un amour entier, mortel, dans la monotonie du temps. Dans la monotonie du temps, oui. Cet amour singulier. C'était ce que l'on disait. Ensuite, on l'a écrit dans un livre. Je crois. Dans une pièce de théâtre aussi. Et puis ensuite dans un film. Oh, le film, c'était après. C'était bien après. Dans le film, on ne parlait que de lui. Je découvrais qu'il vivait encore. Je le rencontrais dans une ville du Siam, à Savannah Bay. Dites-moi, une petite fille serait née ces jours-là que vous dites si terribles? Une petite fille est née ce jour-là. De la mort, oui. Ici, la mémoire est claire, lumineuse. Rappelez-vous, c'était dans le journal.
Elle aurait quitté son lit d'accoucher pour aller vers les étangs. Ah oui. Oui, elle aurait quitté son lit d'accoucher pour aller vers les étangs. C'était ce que l'on avait dit. On l'aurait beaucoup blâmé pour ça, d'avoir quitté l'enfant. Peut-être que l'enfance a été trop de bonheur à la fois. Peut-être que l'enfant, ce n'était pas la peine. Que leur amour ne pouvait s'accommoder d'aucun autre amour. Que rien n'aurait pu empêcher la mort. C'était la fin de l'été. C'était la nuit. Il pleuvait. C'était la nuit, il pleuvait. C'est souvent dans cette région à la fin de l'été. Elle avait quitté sa mère aussi. Entre eux deux, ils ne voulaient rien. Ils voulaient le monde vide. Et eux seuls dans le monde vide. Pour eux, ce n'était plus la peine que les jours soient différents, que ce soit l'hiver, que ce soit l'été. Au théâtre, oui, c'était vers les étangs que l'homme appelait. Écoutez, on crie. Ça vient des étangs, écoutez. On n'est pas allé voir. Quelqu'un avait laissé une porte ouverte à l'office, il aurait pu revenir. Il ne l'a pas fait. Peut-être qu'il ne sait plus le chemin. Peut-être... Il faut dire que nous ne savions plus rien, ni parler, ni pleurer. Je ne sais pas si on n'a jamais retrouvé son corps. Je n'ai jamais demandé ça. Je ne sais plus. C'était sans doute l'homme de la pierre blanche, mais qui sait? C'était peut-être un des hommes de la pierre blanche, celui qu'elle avait choisi, elle, pour aimer et mourir. Le troisième jour, quand le soleil s'est levé, on ne criait plus, nulle part. Qui sait, il a peut-être choisi de vivre, de partir. C'est curieux, de ces choses-là, je suis sûre, du noir de la nuit, de la pluie, des cris, du lever du soleil le lendemain, de cette couleur de la mer, du son des voix, du silence entre les voix. Il l'appelait sur la mer, Savannah! Quelquefois il hurlait, quelquefois il lui parlait très doucement. Personne ne comprenait. Comment voulez-vous comprendre des gens comme ça qui ne s'adressent qu'à l'un l'autre face à l'Éternel? Comment? on aurait pu les appeler. On aurait pu les appeler, les supplier de revenir. Mais on ne l'a pas fait. On ne l'aurait pas fait. C'était une affaire entre les amants. Ils ont dû nager loin sur sa demande à elle, ça c'est sûr. Et puis, ça a dû être comme l'arrivée du sommeil. À elle, la chose a dû lui être facile. Elle était si fatiguée. Ses couches dans la même nuit. À lui, non, ça n'a pas dû être possible. Lui était dans toute sa force. Il n'a pas pu s'en délivrer pour s'empêcher de nager. C'est ce qu'on a dit partout. Ce qu'on a écrit, ce qu'on a joué. Partout, partout. Qu'est-ce que vous dites, vous? Je dis que
que c'est un instant comme la pierre est blanche, sans plus personne, tout à coup. Seulement la mer autour de la pierre, les cris. C'est un instant de théâtre. C'est un instant d'infinie douleur. La salle est pleine. On s'empêche de mourir par politesse. La salle attend. On lui doit le spectacle. La salle est noire. On lui raconte qui est mort, qui est resté en vie, qui criait. On lui dit comme la mer était bleue, quelle chaleur c'était, comme la pierre est blanche. Comme la douleur est longue, comme elle change, comme elle devient. Le second voyage, l'autre rive, le deuxième amour. Le deuxième amour. On n'a pas voulu vous écrire cette pièce de théâtre. On n'a jamais voulu, non. Pour des raisons très ordinaires. Pour ne pas réveiller la douleur. Vous voyez. Et puis, parce que je ne pouvais plus courir pour me jeter à son cou. Courir pour m'en aller. Enfin, vous voyez. On aurait entendu une chanson. Oui. Mon amour, mon amour. Vous la connaissez? Oui. La pièce ne sera jamais écrite alors. Autant mourir. Autant vivre, pareil. Pareil, c'est vrai au fond. Ainsi, c'est une pièce qui n'a été ni jouée ni écrite. Rien. Pour ce qui est de cette pièce-là, rien. Enfin, elle n'aura pas été jouée complètement. Mais rien n'est jamais complètement joué précisément au théâtre. Alors, on croit jouer ça, alors qu'on joue ça. Moi, j'ai vu des grands acteurs se tromper de pièce tout d'un coup. Et personne pour s'en apercevoir. Tout communique au théâtre, toutes les pièces entre elles. Mais jamais rien n'est joué vraiment. On fait toujours comme si c'était possible de... Mais... De quoi? Eh bien, de dire... Madame, bonjour, bonjour. Ce temps qu'il fait aujourd'hui donnerait l'envie de mourir d'un excès de lumière, madame. Du bleu de ce ciel, madame. D'un amour tout aussi bien. Bonjour, madame. Bonjour. Bonjour. Au théâtre. Ça aurait été aussi dans une ville du Siam que vous le retrouviez? Oui, dans un bar. Je le reconnaissais. C'est la fin d'un jour, juste avant la nuit, quand la lumière s'allonge, illuminante, avant de s'éteindre. C'est le crépuscule. On ne distingue plus l'étendue de la mer. L'étendue de la mer se confond avec l'étendue rouge du ciel. C'est un homme qui pleure. C'est un homme inconsolable d'avoir perdu une femme. Je l'aime ainsi privé de l'objet de son amour, comme j'aurais aimé mon amant. Dès que je le vois, j'éprouve un très grand désir de son corps, privé d'elle. Je pleure, tellement c'est un grand amour. Il a des yeux clairs. Vous habitez le Siam, madame? C'est-à-dire que, quelquefois, monsieur, n'est-ce pas, j'oublie où je... Excusez-moi. Elle est là pour un film, monsieur. Elle tourne un film à Savannah Bay, avec Henri Fonda. Oui, c'est ça. Je tourne un film à Savannah Bay avec Henri Fonda. Ça arrive souvent, les films ici, à cause de l'admirable lumière de Savannah Bay. Admirable, admirable. Toujours égal, presque jamais de pluie,
À peine quelques typhons dans les équinoxes, c'est tout. C'est tout. Un film d'amour, madame? Bien sûr, monsieur. Bien sûr. Pourquoi ce désespoir, madame, tout à coup? Parce que, monsieur, je ne sais plus sur quoi je pleure. À mon avis, monsieur, elle se serait donné la mort une nuit, ici même, à Savannah Bay. Morte d'aimer. Vous auriez été son amant. Elle aurait essayé de vous entraîner dans la mort. Vous ne seriez pas parvenu à mourir. Elle aurait eu 17 ans. Une enfant serait née de cet amour, de cette mort dans la mer chaude de Savannah Bay. Mais qui sait? C'est ce que je crois, monsieur, avoir su. Il y aurait de cela très longtemps, monsieur, on le dit, un nombre considérable d'années. Alors, monsieur, à force, moi je me trompe dans les dates, les gens, les endroits. Partout elle est morte. Partout elle est née. Partout elle est morte à Savannah Bay. Née là, à Savannah. Il vous a dit que ce n'était pas lui qu'elle avait aimé. Ce n'est pas moi, madame, qui ai vécu cet amour. Excusez-moi. C'est égal, monsieur. C'est égal. Je m'en allais, je quittais le Siam. Vous recommenciez à chercher? Oui, partout. Dans les villes du monde qui sont au bord de la mer. Shanghai, Calcutta, Rangoon, ou encore ailleurs, Bombay, les plages, Bangkok, Singapour, Lahore, Biarritz, Sydney, Saigon, Dublin, Osaka, Colombo, Rio. Et qui sait? Et qui sait? Et qui sait? À l'enfant qui est né, on n'a pas donné de nom. Je vous l'ai dit. Elle s'est nommée elle-même, plus tard. C'est ça. Elle s'est donné le nom de Savannah. Celui du feu. Celui de la mer. C'est fou ce que je peux t'aimer, ce que je peux t'aimer des fois je voudrais crier. Car je n'ai jamais aimé comme ça je peux te le jurer. Si jamais tu partais, pièce que vous venez de voir était de Marguerite Duras, avec la voix de Marguerite Duras en prologue. Victoire Jolivet était la jeune fille.
Madeleine. Et notre metteur en scène est Vincent Delaforge. On se retrouve dans quelques minutes, le temps qu'on se change et puis on prend un verre ensemble.